Nyi heˆ bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e hpawˇ te leh bon lawˬ chehˇ le. Oˇ ve awˬ hiˆ lehˬ hk'aˬ hk'e hpawˇ te leh bon lawˬ le. Laꞈ k'awꞈ toˇ leh bon lawˬ laˬ, mehˆ hpawˇ laˬ leh bon lawˬ laˬ, mehˆ miˉ tcuh laˬ leh bon lawˬ laˬ, mehˆ laꞈ k'awꞈ teˇ chaw liˇ maˇ te laˬ bon lawˬ laˬ, mehˆ ve nawˬ ve naˬ hk'e k'o lehˬ, bow down te laˬ leh bon lawˬ laˬ. Awˬ lawn hk'oˆ te leh, awˬ lawn hk'oˆ te ve a htoꞈ teˇ ceuˬ te laˬ leh nyi bon lawˬ le awˬ hiˆ lehˬ. Hk'e ve, yaꞈ nyi ve Liꞈ hpu liꞈ chi ve a nyi teˇ geh dawˇ g'a heˆ la hk'oˆ hk'e ve appropriate lehˬ, hk'oˆ hk'e ve a ceh maˇ cawˇ na hk'oˆ hk'e ve appropriate way te leh a nyi bon lawˬ chi awˬ lawn a nyi dawˇ g'a heˆ yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ bon lawˬ le G'uiˬsha lehˬ kaˇ sheˍ yaˇ. Which method you use, God hear your prayer. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te leh bon lawˬ le G'uiˬsha nawˬ bon lawˬ yaˇ kaˇ sheˍ yaˇ. Laꞈ k'awꞈ toˇ daꞈ ve sheˍ leh, laꞈ k'awꞈ toˇ daꞈ sheˍ ve yoˬ lehˬ, a nyi laꞈ k'awꞈ toˇ leh nyi hk'e te leh bon lawˬ, laꞈ k'awꞈ toˇ e chi teˇ maˇ bon lawˬ chehˇ leh maˇ sheˍ. Awˬ nuˇ awˬ le laꞈ k'awꞈ toˇ leh te chehˇ la ve lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ le, laꞈ k'awꞈ nyi hk'e te chehˇ ve lehˬ, toˇ daꞈ ve te chehˇ ve lehˬ, teˇ maˇ a nyi g'a shiˍ sheˍ, i heh lawˬ hk'aw yaˇ lehˬ. Nawˬ shu dawˇ te ve laꞈ k'awꞈ pehˇ laˇ leh hk'e ne vaˬ laˬ vaˬ laˬ te viˉ ma lehˬ, k'awꞈ lo k'oˆ te awˬ shu maˇ dawˇ le a, ha kaꞈ haw ve lehˬ, laꞈ k'awꞈ toˇ e teˇ maˇ g'awˬ ve honor, mehˆ ve, ve humility lehˬ, nuˇ nehˆ sheˍ, mehˆ ve, ve lawˬ hk'aw sheˍ mehˆ, laꞈ k'awꞈ hk'e te leh toˇ leh te, htaiˇ liˇ hk'e te leh, สวัสดีครับ k'oˆ ve lehˬ, awˬ hk'aˇ ve สวัสดีครับ k'oˆ ve naˬ hk'a k'oˆ ve, yaˇ miˇ ve สวัสดีค่ะ k'oˆ ve ce lehˬ, ค่ะ leh ครับ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Ngaˬ liˇ htaiˇ bon hiˉ ce leh, a laˇ shehˍ hkawˇ awˬ hkawˇ gaˬ ve lehˬ, a miˇ htaˇ shiˍ ve hk'e leh a meh a, g'awˇ sheˍ g'awˇ a sheˍ hk'a cawˬ hk'e te bon yaw, bon ce hk'e ce bon a lehˬ, สวัสดีค่ะ leh สวัสดีครับ lehˬ, ผม k'oˆ a, uˬ na ve lehˬ ฉัน k'oˆ ve, yaˇ miˇ ฉัน k'oˆ ve. Hk'e ve, laꞈ k'awꞈ pehˇ ve hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ laꞈ k'awꞈ pehˇ sheˍ lehˬ, k'ai ve hk'e tcuhˉ te laˬ leh laꞈ k'awꞈ nyi hk'e te pehˇ leh, yehˇ ve hkuˆ hk'aw laˬ lehˬ, Buddha temple lo k'ai leh bon lawˬ sheˍ, folding hands lehˬ, hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'e te mehˍ. Hk'e ve a nyi liˇ laꞈ k'awꞈ nyi hk'e te pehˇ sheˍ ve lehˬ, taˇ yaˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ, ha kaˇ k'oˆ loˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ a, awˬ bon te leh nawˬ a mehˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ sheˍ leh k'oˆ sheˍ, yawˇ yanˇ sheˍ teˇ maˇ mehˍ laꞈ k'awꞈ pehˇ chehˇ laˬ ve, hk'e te dawˇ laˬ. Laꞈ k'awꞈ toˇ daꞈ leh bon lawˬ sheˍ lehˬ, hk'e ve laꞈ k'awꞈ nyi chi toˇ daꞈ leh bon lawˬ sheˍ, nyi chi teˇ maˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ te cawˇ sheˍ lawˬ. A nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e ne ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ nawˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ve liˇ G'uiˬsha kaˇ awˬ kaˇ awˬ hk'e liˇ more appropriate way lehˬ, mehˆ ve shu awˬ pon bon lawˬ ve sheˍ a mawˬ, we'll think more about, talk about this lehˬ, five fingers k'oˆ sheˍ. Ngaˇ maˇ ve laꞈ k'awꞈ chi ve ngaˇ maˇ ve bon lawˬ sheˍ ve awˬ hk'aˇ hkawehˇ naˍ, a mawˬ htawˇ a nyi le leh, ve dawˇ a lehˬ, laꞈ k'awꞈ toˇ leh, ve toˇ daꞈ leh bon lawˬ sheˍ a yiˇ yaˇ-oˬ leh. By the way, which method you are using, still talking to God ce. Nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ hk'e maˇ k'oˆ, a htoꞈ teˇ ceuˬ te hkawehˇ te liˇ bon lawˬ liˇ te lawˬ sheˍ yaˇ leh hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ kaˇ sheˍ yaˇ ce leh, bon lawˬ ve teˇ maˇ lehˬ a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ a nyi tawˇ oˬ daꞈ sheˍ mehˍ. Bon lawˬ ve teˇ maˇ lehˬ G'uiˬsha nawˬ tawˇ oˬ daꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Prayer to God is the only way we be able to communicate with our Lord Jesus Christ. That's the only way. Bon lawˬ teˇ maˇ lehˬ mehˍ G'uiˬsha haꞈ tawˇ oˬ daꞈ yaˇ nyi awˬ nuˇ awˬ kaˇ awˬ nuˇ tawˇ oˬ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. A ve G'uiˬsha geh ga maˇ hpehꞈ bon lawˬ ve teˇ maˇ lehˬ yaˇ. That's the only way. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ sheˍ, bon lawˬ sheˍ lehˬ G'uiˬsha haꞈ tawˇ oˬ daꞈ ce k'oˆ sheˍ. Nyi heˆ bon a shu leh maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ve lehˬ G'uiˬsha haꞈ tawˇ oˬ daꞈ ce yaˇ lehˬ, nawˬ ve prayer and petition, request teˇ hpaˍ hk'a loˍ hk'a cawˇ sheˍ, paˇ haꞈ hk'a cawˇ leh leh haꞈ G'uiˬsha haꞈ kuˇ viˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ. Prayer is the only way we be able to talk to God. Bon lawˬ sheˍ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ e g'aw. Teˇ piˍ neh lawˇ g'a liˇ lawˬ, nyiˇ piˍ neh lawˇ g'a liˇ lawˬ. Yeˍsuˆ bon lawˬ sheˍ a nyi haꞈ k'oˆ maˍ laˬ sheˍ lehˬ, a yiˇ iˍ jaˇ yehˇ pa taw leh bon lawˬ ve htaˇ hk'a gaˬ liˇ Yeˍsuˆ a nyi a maˍ laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e ve liˇ bon lawˬ sheˍ g'aw, a nyi G'uiˬsha tawˇ daꞈ sheˍ lehˬ, hk'e ve a nyi Liꞈ hpu g'aw sheˍ g'aw, G'uiˬsha nawˬ haꞈ tawˇ daꞈ sheˍ ce. When we read a scripture, when we read a book, God is talking to you. So don't be lazy to read a Bible. When you read the Bible, God is talking to you. God's message, you know, from Genesis to Revelation, He spoke to each individual in the book. So when we read the book, God is talking to you. When we pray, we are talking to God. Liꞈ hpu g'aw sheˍ leh, bon lawˬ sheˍ leh a nyi hk'aˬ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ bon lawˬ leh te leh liꞈ hpu na ceh-oˬ, te bon lawˬ leh, go together. Nawˬ ve hkiˬ kuˇ laˇ ve ve leh laˇ yaˇ-oˬ ve, laˇ k'awꞈ laˇ yaˇ-oˬ leh laˇ ve ve, ve tcuh hk'e hk'a gaˬ bon lawˬ leh, ve liꞈ hpu g'aw sheˍ leh hk'aˬ htaˇ le separation taˇ te ve, go together te ve. Awˬ lawn ve, a nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ leh a nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ, a nyi awˬ caˇ a k'aˉ dawˇ sheh hk'a gaˬ mehˍ liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve chi ve lehˬ, chi awˬ yanˇ awˬ g'aˇ hkeh nehˬ yuˬ chehˇ ve ceˇ. So the differences folding our hands, we could pray for each lehˬ, for every single person. A nyi laˇ k'awꞈ pehˍ leh, laˇ k'awꞈ tuˉ daꞈ leh bon lawˬ sheˍ chi awˬ lehˬ, a nyi chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ ve ceˇ. Nawˬ laˇ k'awꞈ maˇ tuˉ daꞈ leh lawˬ le G'uiˬsha chi ngaˬ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha k'a sheˍ awˬ hk'e maˇ hkawˇ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ yaꞈ ceh maˇ gaˬ. Awˬ lawn ve nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi bon lawˬ ve hkeh nehˬ lawˬ teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ pon, nawˬ awˬ pa awˬ pa nyi sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ, nawˬ yaˇ miˇ, nawˬ hkiˇ ma, nawˬ ma awˬ, nawˬ haꞈ nawˬ haˉ, nawˬ ve brother, sister, cousin leh uncle, auntie, nawˬ ve teˇ hpaˍ, nawˬ paˇ nyi daꞈ sheˍ leh nawˬ ve best friend awˬ pon a nyi bon lawˬ ve gaˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ uˉ hkeh tawꞈ ma kuˉ leh lawˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ ve teˇ caˬ saˍ laˍ awˬ pon, nawˬ ve teacher awˬ pon lehˬ, awˬ pon awˬ hoꞈ awˬ na teˇ bon, yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pon le nawˬ bon lawˬ ve gaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ meh kuˉ leh a nyi lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ nawˬ bon lawˬ ve tuˬ g'awˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ pon, รัฐบาล awˬ pon, congressman awˬ pon lehˬ, city mayor awˬ pon, sheriff awˬ pon lehˬ, a nyi bon lawˬ ve tuˬ miˬguiˬ jawˇmawˇ, miˬguiˬ sha uˉ peunˍ chehˇ sheˍ lehˬ, a nyi ve kaˇ laˇ mvuhˇ lehˬ meh, the whole world leaders awˬ pon a nyi bon lawˬ ve tuˬ loˍ yaw. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi neˇ hk'e te leh lawˬ ve tuˬ a nyi te te maˇ g'a maˇ dawˇ nawˇ. Awˬ leh teˇ maˇ g'awˬ a nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon bon lawˬ ve tuˬ loˍ sheˍ. Chaw na chaw bon teˇ hpaˍ nehˇ mvuhˇ ehˍ zuhꞈ shehˇ ve awˬ pon le a nyi bon lawˬ tuˬ loˍ yaw. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi neˇ te leh lehˬ, uˉ hkeh tawꞈ ma ca kuˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Lehˬ ngaˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ a nyi miˇ hk'aˇ awˬ to awˬ pon meh, miˇ hk'aˇ awˬ to awˬ pon le bon lawˬ tuˬ loˍ sheˍ meh nyi g'a leh. Hk'e ve finger ngaˇ maˇ nyi chi awˬ pon a nyi awˬ meh hk'e nehˬ tiˍ laˬ leh lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ liˇ maˇ cawˬ leh dawˇ nawˇ liˇ maˇ dawˇ nawˇ. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ laˇ k'awꞈ nyi chi ve nyi ma toˉ daꞈ leh bon lawˬ ve nawˬ leh awˬ pon tcuh lawˬ ve yaˇ. A ma te htaˇ nyi dawˇ g'a leh laˇ maˇ k'oˍ a htoˇ tcuh sheˍ lehˬ, caˬ biˇ teˇ a htoˇ tcuh sheˍ, chi teˇ maˇ chi jeˇ teˇ maˇ htoˇ tcuh sheˍ, chi teˇ maˇ htoˇ tcuh, chi teˇ maˇ htoˇ tcuh yaˇ nyi teˇ geh dawˇ g'a gaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e ve awˬ yanˇ oˇ hk'e htaˇ a nyi pray te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ laˇ k'awꞈ ve nyi hpawˇ ve toˉ daꞈ leh bon lawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon a nyi hk'a ve sheˍ yaˇ oˬ. The other kind of method lehˬ, awˬ nuˉ awˬ bon lawˬ sheˍ lehˬ, laˇ k'awꞈ maˇ toˉ daꞈ leh bon lawˬ le maˇ daꞈ sheˍ meh daꞈ hawˬ G'uiˬsha kaˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ a ciˉ k'oˆ tehꞈ chaw leh leh awˬ pon a nyi bon lawˬ ve sheˍ, a ciˉ maˇ gaˇ sheˍ lawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ laˇ k'awꞈ toˉ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. The only thing we use other method will not cover every single person of it lehˬ, teˇ pehˍ bon lawˬ sheˍ, laˇ k'awꞈ maˇ toˉ daꞈ, laˇ k'awꞈ mawˇ lo te a bon lawˬ sheˍ, it's good. Maˇ daꞈ leh maˇ k'oˆ meh. Hk'e mehˉ miˇ tcuh daꞈ, laˇ k'awꞈ mawˇ lo te a lehˬ mehˉ miˇ tcuh leh bon lawˬ sheˍ, teˇ pehˍ awˬ laˇ k'awꞈ mawˇ lo te a lehˬ mehˉ hk'a hk'aw a lawˬ sheˍ, daꞈ chehˇ a. Laˇ k'awꞈ teh teh te a lehˬ mehˉ miˇ tcuh leh lawˬ sheˍ, daꞈ chehˇ a. Miˬ kaˇ bon laˬ lehˬ laˇ k'awꞈ maˇ pehˍ le, miˬ kaˇ bon ciˇ laˬ lehˬ bon lawˬ sheˍ, daꞈ chehˇ a. Hk'e maˇ hkawˇ a ciˉ ve five groups awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ a ceh maˇ geh gaˇ sheˍ lawˬ sheˍ. Research te leh, shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon maˍ sheˍ na ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ sheˍ yaˇ lehˬ hk'e ve, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ leh jawˆ te mehˍ. Ka miˇ ve mehˍ. Jawˆ te. Yawˇ k'oˆ ve, a nyi nyi hk'e te laˇ k'awꞈ pehˍ leh, mvuhˇ ve laˇ k'awꞈ pehˍ leh nyi hk'e te laˇ k'awꞈ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˍ leh nyi hk'e te maˇ yaˇ ve mehˍ. Pehˍ ve laˇ k'awꞈ nyi ma ve toˉ leh nyi hk'e te mvuhˇ lo te laˬ bon lawˬ ve. Nyi hk'e te ve, nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leh G'uiˬsha geh taˉ ve ceˇ mehˍ. Laˇ k'awꞈ nyi hk'e te nyi ma toˉ daꞈ leh nyi hk'e mvuhˇ lo te laˬ cawˬ ve, nawˬ bon lawˬ ve leh G'uiˬsha kaˇ leh taˉ ve ceˇ jawˆ te leh. Hk'e maˇ k'oˆ, laˇ k'awꞈ nyi hk'e te toˉ daꞈ leh miˇ kaˇ lo nyi hk'e te bon lawˬ ve, bon naˆ hoˉ hk'aw suh ve hk'e nawˬ bon lawˬ ve, jawˆ te leh. Hk'e maˇ k'oˆ, laˇ k'awꞈ baˆ pehˍ pehˍ te leh te leh nyi hk'e te te lawˬ ve, mehˆ miˇ tcuh liˇ tcuh ve nawˬ bon lawˬ sheˍ, bounce around ve ceˇ lehˬ, suhˍ liˇ pawˆ, oˬ liˇ pawˆ, teˇ kaˇ teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca kaˇ pawˆ ve ceˇ, awˬ tiˍ yiˍ maˇ gaˬ. Yaˇ oˇ liˇ pawˆ la ve, pawˆ tuˬ a ve naˇ ve seˇ liˇ a te a ve chi yaˇ ve ceˇ, hk'e uˉ hpawˇ g'awˇ ha pawˆ leh uˉ hpawˇ pawˆ leh yiˍ kiˍ maˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e ve, G'uiˬsha geh gaˇ ve gaˇ ve, laˇ k'awꞈ chi pehˍ leh laˇ k'awꞈ chi toˉ daꞈ leh mvuhˇ lo bon leh na lo taˍ ve ceˇ. Chi yawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve zuhꞈ miˬ juˇ chehˇ ve lehˬ, nawˬ a miˇ tuˬ awˬ pon yawˇ jawˆ te leh bon maˍ suh k'o, hk'e k'oˆ te a lehˬ, naˇ awˬ naˇ awˬ na sha chehˇ ve chi liˇ lehˬ, ve hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ bon hk'a lo leh leh hpaˍ, G'uiˬsha kaˇ chehˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon na chehˇ a lehˬ, yawˇ jawˆ te shawˍ k'o lo hk'e g'a mawˬ te a lehˬ, hk'e ve a nyi lehˬ, purse with hand folded up, so that your prayer will not go to heaven. Hk'e ve a nyi, laˇ k'awꞈ chi ve toˉ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ maˇ lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ leh k'oˆ ve yaˇ lehˬ, Brother and sister, let's see tehꞈ lehˬ, let's see what it means, folded the hands and prayer. A nyi teˇ geh g'aw ve chi lehˬ, bon laˇ k'awꞈ toˉ daꞈ la lehˬ bon lawˬ sheˍ hkawehˇ hpehꞈ sheˍ naˍ, five finger awˬ hk'aw lo a nyi, chi ve laˇ yaˇ awˬ teˇ maˇ five cawˬ leh, one, two, three, four, five lehˬ, chi ve definition cawˬ ve yaˇ. A nyi toˉ daꞈ yaˇ choˬ hpawˇ ve g'awˬ a nyi G'uiˬsha haꞈ sheˍ lehˬ, laiˉ ceuˬ definition cawˬ chi tuˬ la ve hpawˇ ve. Hk'e laˇ yaˇ hpawˇ ve ngaˇ maˇ chi ve le, ve tcuh kiˇ lehˬ definition cawˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha a nyi haꞈ maˍ laˇ sheˍ. A nyi bon lawˬ htaˇ awˉ lawˉ ma ve teˇ maˇ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ htaˇ laˇ k'awꞈ toˉ daꞈ lawˬ ve teˇ maˇ awˉ lawˉ ma teˇ maˇ htaˇ le, awˉ lawˉ ma teˇ maˇ g'awˬ laˇ maˇ k'oˍ yaˇ mehˍ. Nyi hk'e te toˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ maˇ k'oˍ, when we fold our hands, the one closest to you is the thumb. Laˇ k'awꞈ toˉ daꞈ leh te teˇ yanˇ htaˇ nawˬ peˬ lo dawˇ daꞈ ve teˇ maˇ laˇ k'awꞈ laˇ nawˬ a htoˇ le, laˇ maˇ k'oˍ yaˇ. Laˇ maˇ k'oˍ ve teˇ maˇ represent a htoˇ te le, shawˍ yawˇ bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. Your thumb is the finger that closest to you. Start by praying for the people in your life who are closest to you. Pray for your family and friends. Pray for your parents, your grandparents, your sisters and your brothers, your aunts and uncles, cousins, and closest friends. A nyi bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ laˇ k'awꞈ toˉ, laˇ k'awꞈ chi ve toˉ daꞈ lawˬ teˇ yanˇ htaˇ laˇ maˇ k'oˍ teˇ maˇ nawˬ peˬ nyiˇ sheˍ mehˍ. Laˇ maˇ k'oˍ nyi chi ve g'awˬ tcuh kiˇ g'awˬ lehˬ, nawˬ yaˇ awˬ pon, nawˬ miˇ ma awˬ pon lehˬ, nawˬ ve awˬ g'iˇ lehˬ, awˬ g'iˇ hpaˇ awˬ pon lehˬ, uncle lehˬ, auntie lehˬ, nawˬ ve brother and sister lehˬ, nawˬ geh nawˬ peˬ hk'a nyiˇ sheˍ chaw awˬ pon nawˬ bon lawˬ sheˍ ceˇ. A ciˉ g'a k'oˆ tehꞈ nawˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh awˬ meh tuˬ laˬ lehˬ lawˇ maˇ g'a le. Laˇ maˇ ve laˇ k'oˍ chi ve toˉ daꞈ leh lawˬ teˇ yanˇ htaˇ laˇ maˇ k'oˍ nyi chi ve represents lehˬ, chi ve nawˬ hpaˇ nyiˇ sheˍ awˬ pon nawˬ bon lawˬ ve sheˍ sheˍ ceˇ. Yiˇ ve nawˬ maˇ g'uˇ taˉ le lehˬ nawˬ chi ve te teˇ yanˇ htaˇ, hk'e ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'oˆ te k'oˆ la k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ 1 maˇ te leh 3 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Philippians chapter 1, verse 3 to 5. I thank my God every time I remember you. In all my prayer for all of you, I always pray with joy because of your partnership in the gospel from the first day till now. Chi Pawˇluꞈ yawˇ bawˆ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ nyi heˆ dawˇ nawˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ ha k'a bon lawˬ ve.